Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika rabbil alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa ta'alina futuhal 'arifina bika ya rabbil alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, salat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana biasa, ini adalah sesi kita yang ke-11 dalam pembacaan kitab Ma'rifah Ulumil Hadis lil Imam Al-Hakim Abi Abdullah Al-Hakim An-Naisaburi. Dan pada perjumpaan yang lepas kita dah mulakan perbahasan berkenaan dengan mauquf, dan pada saat ini insyaAllah kita akan lanjutkan semula masih dalam perbahasan tentang mauquf. Dan sebelum ni Imam Hakim bincang berkenaan dengan mauquf. Termasuk mauquf adalah ucapan atau termasuk mauquf adalah tafsiran sahabat Nabi. Jadi tafsiran sahabat Nabi kalau berkaitan dengan asbabun nuzul, menurut Imam Hakim dia masuk dalam musnad. Akan tapi kalau tidak berkaitan dengan asbabun nuzul, cuma pandangan-pandangan mereka ketika mentafsirkan makna ayat dan sebagainya, maka tidak termasuk dalam musnad tapi masuk dalam mauquf. Itu perbahasan beliau. Dan sekarang ini kita akan masuk dalam perbahasan berikutnya, muka surat 158. Betul saja. Wa mimma yalzamu talibal hadis ma'rifatuhu naw'un minal mauqufat wa hiya mursalatun qabla al-wusuli ila sahabah. Silakan Ustaz. Bismillah. Qala ومما يلزم طالب الحديث معرفته نوع من الموقوفات وهي مرسلة قبل الوصول إلى الصحابي، ومثال ذلك ما حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب قال حدثنا بحر بن نصر قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني محمد بن عمرو عن ابن جريج عن سليمان بن موسى قال جابر ابن عبد الله إذا صمت فليصم سمعك وبصرك من المحارم ولسانك من الكذب ودع أذى الخادم وليكن عليك وقار وسكينة ولا تجعل يوم صومك ويوم فطرك سواء. قال الحاكم هذا حديث يتوهمه من ليس الحديث من صناعته أنه موقوف على جابر وهو موقوف ومرسل قبل التوقيف، فإن سليمان بن موسى الأشدق لم يسمع من جابر ولم يره بينهما عطاء ابن أبي رباح في أحاديث كثيرة وربما اشتبه أيضا على غير المتبحر في الصنعة فيقول لم يلحق ابن وهب محمد بن عمرو بن علقمة ولا روى محمد بن عمرو بن علقمة عن ابن جريج، ومحمد بن عمرو هذا هو اليافعي شيخ من أهل مصر وليس بابن علقمة المدني. Imam Al-Hakim sekarang ini berbincang berkenaan dengan satu jenis mauquf, ya. Jadi mauquf, sebelum ni beliau jelaskan bahawa mauquf adalah sebuah sanad, sebuah hadis yang sanad dia berakhir kepada seorang sahabat Nabi, dan sahabat Nabi tersebut tidak menisbahkan ucapan itu kepada Nabi, akan tapi dia sekedar ucapan sahabat itu saja, ya tak? Itu adalah mauquf. Dan mauquf sebelum ni beliau menyebutkan mauquf ada yang muttasil, ada yang dan sekarang ni adalah mauquf yang mursal. Mursal itu maknanya adalah mauquf yang terputus sanadnya. Jadi hadis ini mauquf juga, berakhir kepada sahabat Nabi, akan tapi sanad dia terputus. Jadi berhimpun antara mursal dan mauquf sekaligus. Jadi ada mauquf yang muttasil, bersambung, ya kan, berakhir kepada sahabat Nabi. Ada juga mauquf yang terputus sanadnya dan berakhir kepada sahabat Nabi. Ini yang disebut sebagai mauquf mursal. Dan untuk makluman rekan-rekan sekalian, istilah mursal di kalangan ahlul hadis zaman dahulu dia agak sikit luas, ya, berbanding istilah mursal pada kalangan ahli hadis terkemudian. Kalau hadis ahli hadis terkemudian macam kita belajarlah di kelas-kelas mustalah hadis, bahwa mursal adalah sanad yang terputus
dan menggugurkan nama sahabat Nabi kan dalam sanad. Nah itu kalau ya gugur itu terletak di akhir sanad, jadi tabi'in meriwayatkan direct daripada Nabi, dia tak sebutkan siapa nama sahabatnya, baru kita hukumkan mursal. Itu istilah yang sudah mustaqir, dan istilah yang sudah diterima pakai dalam ahli hadis terkemudian. Akan tapi di kalangan ahli hadis terdahulu dan jumhur fuqaha terdahulu, bahkan jadi fuqaha dan muhaddisin zaman dahulu, mursal adalah setiap sanad yang terputus sanadnya. Ya, setiap terputus, sama ada terputus di awal ke, terputus di akhir ke, atau di tengah ke, terputus saja dikira sebagai mursal. Dikira sebagai mursal. Ini istilah mursal yang secara umum. Jadi mursal sama dengan istilah munqati', ya, munqati', itulah mursal. Nah, kata Imam Al-Hakim, wa mimma yalzamu talibal hadis ma'rifatuhu naw'un minal mauqufat. Termasuk perkara yang mesti diketahui oleh pelajar hadis adalah satu jenis mauquf, yaitu wa hiya mursalah qabla al-wusul ila sahabah, yaitu hadis mauquf yang mursal. Ya, jadi istilah ini adalah ini jenis hadis mauquf yang mursal dan mauquf sekaligus. Wa mithalu dzalik ma haddatsana Abul Abbas Muhammad bin Ya'qub, sebelum, dan beliau mencontohkan hadis secara praktikal. Ya, bagusnya Imam Hakim dia selalu contoh secara praktikal, kan kita boleh nampak dalam sanad. Ma haddatsana Abul Abbas Muhammad bin Ya'qub, Abul Abbas Muhammad bin Ya'qub Al-Asam. Berkali-kali, kalau udah berapa kali kita baca kitab Hakim nih, kita seringlah jumpa dengan Muhammad bin Ya'qub Al-Asam, ya. Ini menunjukkan bahwa beliau adalah guru Imam Hakim yang paling paling menjadi tumpuan Imam Hakim dalam periwayatan. Sebab memang Abul Abbas dia punya riwayat ulu dan banyak, ya. Jadi dan dia pun orang Nisabur. Jadi Imam Hakim pertama belajar daripada ulama Nisabur terlebih dahulu, justru dia banyak riwayatkan daripada Abul Abbas. Qala haddatsana Bahr ibn Nasr. Bahr ibn Nasr adalah orang Mesir. Jadi Abul Abbas Al-Asam dia pergi ke Mesir, jumpa dengan ramai ulama, antaranya Rabi' ibn Sulaiman, murid Imam Syafi'i, kan, dan termasuk juga Bahr ibn Nasr, dia antara ulama besar di Mesir, perawi hadis yang cukup banyak. Qala haddatsana Abdullah bin Wahab. Ibn Wahab pun orang Mesir, ulama Mesir. Abdullah bin Wahab ulama besar sangat di Mesir. Dia murid Imam Malik dan murid juga Imam Laits ibn Sa'ad di Mesir. Dia ni yang berkata, laula Malik wal Laits la halaktu. Kalau bukan karena Laits dan Malik, saya dah celakalah. Kenapa? Sebab saya ingat setiap hadis boleh diamalkan. Nah, Malik dan Laits yang ajarkan hadis ni boleh diamalkan, hadis ni tak diamalkan, hadis ni kena ditinggal sebab dhaif misalkan, hadis ni kena ditinggal karena mansukh misalkan, hadis ni kena ditinggal karena mu'arad misalkan. Nah, itu kata Ibn Wahab yang buat saya faham ilmu hadis, mana yang boleh diamal dan mana yang tak boleh diamal adalah Imam Malik dan Laits. Sebab Malik ni bukan sepakat dia pakar dalam hadis, pakar juga dalam fiqh. Perlu kan kita belajar hadis ni kena digabung dengan fiqh. Sebab kalau belajar hadis saja kita ingat, kita baca hadis dalam mana-mana kitab hadis, lalu kita ingat hadis ni menyalahi qaul mu'tamad dalam mazhab, maknanya kita tinggalkan mazhab, kita ambil hadis ni, betul tak? Padahal tak, fuqaha punya pandangan yang yang lebih teliti, lebih teliti daripada kita minimal, kan. Mereka tahu hadis tu sebelum kita tahu. Tapi kenapa mereka tak keluarkan fatwa selari dengan kandungan hadis tu? Sebab mereka tahu ada dalil lain yang sama ada menasakh hadis tersebut, dalil lain yang mu'arad hadis tersebut, bertentangan dengan hadis tersebut, lalu jamak dan lain sebagainya. Ya, itu pentingnya untuk kita belajar fiqh dengan hadis sekaligus. Dan wajib sebenarnya ulama hadis dia belajar usul fiqh. Usul fiqh kena dikuasai untuk dapat mentafsirkan kandungan hadis dengan sebaik-baiknya. Nah, Abdullah bin Wahab macam tu, dia faqih, muhaddis dan imam besar yang ada di Mesir. Dan dia nampaknya adalah murid senior Imam Malik di Madinah. Sehingga apabila Imam Syafi'i sampai ke ke Mesir, beliau tak jumpa dengan Abdullah bin Wahab, dah meninggal dunia. Dia walaupun sama-sama murid Imam Malik, akan tapi dia lebih dulu daripada Imam Syafi'i. Kalau Imam Syafi'i dia kira sebagai murid junior Imam Malik lah.
Dia bukan murid senior. Banyak lagi ulama-ulama besar sebelum Imam Syafi'i yang belajar kepada Imam Malik. Nah, Abdullah bin Wahab mengatakan akhbarani Muhammad ibnu Amr. Nanti Imam Hakim akan sebutkan. Orang mungkin menyangka Muhammad bin Amr ni adalah Muhammad bin Amr bin Alqamah. Kalau kita belajar sanad, kita terbiasa baca sanad, kita akan jumpa ada seorang perawi nama dia Muhammad bin Amr bin Alqamah, dan dia sering meriwayatkan hadis daripada Abu Hurairah. Banyak, sangat banyak dia riwayatkan hadis. Muhammad bin Amr bin Alqamah an Abi Hurairah. Banyak hadis yang dia riwayatkan. Nah, nanti kata Imam Hakim katakan jangan silap, ini bukan Muhammad bin Amr bin Alqamah, akan tapi dia adalah Muhammad bin Amr al-Yafi'i. Sebab kalau Muhammad bin Amr bin Alqamah tabaqah dia tinggi, dia riwayatkan daripada Abu Hurairah. Di sini dia tak riwayatkan daripada Abu Hurairah, dia riwayatkan dari tabi'in Ibnu Jurayj, Abdul Malik Ibnu Jurayj, ya tak. Jadi kena belajar hadis kita kena teliti perawi satu persatu. Kadang nama sama tapi orang berbeza, ya tak. Kadang nama sama, yang satu siqah, yang satu dhaif. Kadang nama sama tapi tabaqah berlainan dan sebagainya. Nah, akhbarani Muhammad bin Amr an Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj imam, Abdul Malik Ibnu Jurayj, dia Syekhul Haram, ulama tabi'in yang paling besar di zaman dia di Mekah, ya. Nanti kita bincang riwayat hidup beliau. An Sulaiman Ibnu Musa. Sulaiman Ibnu Musa juga siqah, cuma nanti hadis ini terputus. Kenapa? Sulaiman bin Musa berkata qala Jabir bin Abdullah. Dia tak kata sami' itu kan, dia hanya kata qala Jabir ibn Abdullah. Tak menunjukkan bahawa kemungkinan dia tak dengar. Apalagi hadis ini dia tak katakan sami'tu haddatsana Jabir, dia hanya mengatakan Jabir berkata. Nah, ini menunjukkan terputus sanad tersebut. Qala Jabir bin Abdullah. Jabir adalah sahabat Nabi. Idza sumta falyasum sam'uka wa basaruka minal maharim. Jadi beliau ajarkan satu nasihat yang praktikal, relevan untuk kita hari ini bulan puasa, yaitu beliau mengatakan kalau engkau berpuasa, puasakan juga pendengaran dan penglihatanmu daripada perkara yang haram. Walisanuka minal kadzib. Puasakan juga lidah kamu daripada dusta. Wada' adal khadim. Dan jangan ganggu pembantu rumah ataupun hamba sahaya milik kita. Ya, orang zaman dulu dia punya hamba. Jadi kalau lagi puasa janganlah susahkan pembantu rumah ataupun hamba sahaya. Wal yakun 'alaika waqarun wa sakinah. Hendaklah kalau kita puasa kita jaga wibawa kita, ketenangan kita, ya tak. Jangan cakap sembarang, jangan melakukan perbuatan yang merendahkan diri kita, merendahkan image kita, sama ada dalam tulisan ataupun perbuatan. Apalagi zaman sekarang bulan puasa sikit-sikit orang nak tayang sesuatu kan, ambil gambar, selfie dan lain sebagainya. Jangan buat perkara yang merendahkan diri, ya. Buatlah, bolehlah selfie, bolehlah bergambar, cuma jangan sampai dalam dalam posisi yang membuat diri kita nampak macam tak menjaga adab-adab agama kita. Wala taj'al yauma shaumika wa yauma fitrika sawa. Jangan samakan hari puasa kita dengan hari tak puasa. Hari puasa kita bolehlah buat perkara-perkara biasa, tapi hari tak puasa kita boleh buat perkara biasa, tapi hari puasa kita mesti ada beza sikit sebab kita dalam keadaan ibadah. Okey, poin kita sekarang bukan nak istinbat hukum daripada ucapan ni, tapi nak tunjuk satu jenis mauquf yang hendak dibawakan oleh Imam Hakim. Dari sini kita boleh nampak tuan-tuan, bahawa hadis ni berakhir kepada sahabat Nabi Jabir ibn Abdullah. Dia tak kata qala Rasulullah SAW. Dia tak. Ini adalah ucapan Jabir, bukan ucapan Nabi. Justru hadis ni masuk kategori mauquf, ya. Satu lagi yang berlaku adalah dia bukan hanya mauquf tapi mursal juga, terputus juga. Kenapa? Sebab tadi Sulaiman ibnu Musa tidak mendengar hadis ni daripada Jabir. Lam yasma' min Jabirin walam yarahu. Bahkan dia tak pernah jumpa pun. Maknanya hadis ni ada perawi yang terputus di antara Sulaiman
Ibnu Musa dengan Jabir. Kata Imam Hakim, bainahuma Atha Ibnu Abi Rabah fi ahadits katsira. Kalau kita perhatikan riwayat-riwayat Sulaiman bin Musa daripada Jabir dalam sanad-sanad yang lain, kita akan jumpa biasanya ada Atha Ibnu Abi Rabah. Nah, sekarang tak ada Atha. Maknanya ada yang terputus di situ. Yang kedua lagi, justru beliau katakan orang awam yang tak pakar dalam hadis mungkin tersilap. Jadi dia ingat bersambung padahal tak bersambung. Beliau mengatakan lagi, wa rubbama ishtabaha aidan ala ghairil mutabahhir fi sunnah. Dan mungkin juga hadis ni mengelirukan setengah pelajar hadis tapi yang belum pakar dalam ilmu ni. Jadi kalau yang tadi orang awam boleh tertipu, tapi sekarang ni alul hadis sendiri kalau dia tak teliti dia boleh keliru. Kenapa? Fayaqul lam yalhaq Ibnu Wahb bin Muhammad bin Amr bin Alqamah. Tadi Ibn Wahab mengatakan akhbarani Muhammad bin Amr, ya kan? Sebab dia ingat ini Muhammad bin Amr bin Alqamah. Yang tadi anda katakan Muhammad bin Amr bin Alqamah itu dia selalu riwayatkan hadis daripada Abu Hurairah, kan itu tabaqah lebih tinggi. Ibn Wahab tak sampai tabaqah tu. Jadi kalau dia mengatakan akhbarani Muhammad bin Amr, silap lah ni. Takkan dia katakan saya dengar Muhammad bin Amr bin Alqamah padahal tabaqah dia tinggi, ya kan? Justru kata Imam Hakim, orang yang belajar hadis tapi tak mendalam hadisnya, pengetahuannya, mungkin pun dia akan keliru. Dia anggap Ibn Wahab tak jumpa dengan Muhammad bin Amr Ibn Alqamah, dan Muhammad bin Amr bin Alqamah pun tak meriwayatkan hadis daripada Ibnu Jurayj, ya. Dia biasa riwayat dari tabaqah lebih tinggi, Abu Hurairah dan lain sebagainya. Ya kan? Tapi ini riwayatkan daripada Ibnu Jurayj. Nah, Imam Hakim ingatkan Muhammad bin Amr hadza huwa al-Yafi'i, syekh min ahli Mesir wa laysa bi Ibni Alqamah al-Madani. Muhammad bin Amr ni adalah al-Yafi'i di Mesir, dan dia pun bukan orang terkenal sangat. Jadi riwayat dia daripada Ibnu Jurayj, sedangkan Muhammad bin Muhammad bin Amr bin Alqamah yang biasa riwayatkan daripada Abu Hurairah itu adalah orang yang lain. Itu dia Al-Madani, kalau ni Al-Yafi'i Al-Misri. Ya, sedap kalau kita belajar hadis. Jadi belajar hadis tu tak mesti kita kenal perawi. Ya, jadi kita kena berjalan seiringan, ya Ustaz. Kalau kita nak belajar hadis, kita baca mustalah, kita juga belajar rijal, supaya contoh-contoh yang dibawakan oleh Imam Hakim ni kita boleh faham apa maksud beliau. Okey, berikutnya. Bismillah. Qal wa mimma yalzamu talib al-hadith ma'rifatu naw'un akhara min al-mawqufat wa hiya musnadatun fil asli يقصر به بعض الرواة فلا يسنده. مثال ذلك ما حدثناه أبو زكريا يحيى بن محمد العنبري قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن إبراهيم العبدي قال حدثنا أمية بن بسطام قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا روح بن القاسم قال حدثنا منصور عن ربع بن حراش عن أبي مسعود قال إنما حفظ الناس من آخر النبوة إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. هذا حديث يسنده الثوري وشعبة وغيرهما عن منصور وقد قصر به روح بن القاسم فوقفه. ومثال هذا في الحديث كثير ولا يعلم سندها إلا الفرسان من حفاظ الحديث ولا يعد في الموقوفات. Okey, sekarang ada bentuk mauquf yang lain. Jadi Imam Hakim, perasan kita dari awal dia bawakan bentuk-bentuk mauquf. Pertama mauquf yang muttasil, mauquf muttasil. Yang kedua mauquf tafsiran sahabat, ya tak? Tafsiran sahabat, ada yang mauquf dan ada yang musnad. Yang ketiga ada mauquf mursal, mauquf yang sanad dia terputus. Dan yang ketiga ni dia katakan mauquf sebenarnya musnad. Jadi hadis ni mauquf tapi sebenarnya musnad. Macam mana tu? Hadis ni diriwayatkan oleh jadi hadis ni diriwayatkan oleh beberapa orang perawi dengan sanad yang sama, tapi satu orang perawi memusnadkan hadis tu, menyebutkan hingga ke Nabi,
Tapi seorang perawi yang lain dia memaukufkan. Jadi ada khilaf antara seorang perawi ini. Seorang perawi dengan perawi lain ya dalam meriwayatkan hadis dari gurunya. Yang satu murid memaukufkan, meriwayatkan hadis ini secara maukuf, dia tak sebut Nabi. Perawi yang lain, murid yang lain meriwayatkan hadis ini dengan menyebut nama Nabi, marfu, ya tak. Nah, justru beliau katakan ada jenis maukuf yang sebenarnya dia musnad. Kenapa? Sebab perawi yang memaukufkan ini bertentangan dengan perawi lain yang memusnadkan. Dan yang kita tarjih adalah musnad. Jadi kalau yang kita tengok, sebab ini berkaitan dengan satu perbahasan dalam ilal, khilaf maukuf dan khilaf wasl wal irsal atau khilaf waqf wal rafa. Itu namanya khilaf rafa wal waqf. Jadi ada khilaf antara perawi dalam memarfu'kan hadis ataupun memaukufkan hadis. Nah, biasanya al-hadis akan tarjih, mana yang lebih besar, yang lebih betul. Adakah yang betul yang meriwayatkan maukuf ataukah yang betul yang meriwayatkan musnad? Kalau yang betul adalah riwayat musnad, maknanya riwayat maukuf itu sebenarnya musnad. Dia tersilap. Seharusnya hadis ini musnad, tapi dia riwayatkan secara maukuf. Ini satu perbahasan dalam ilmu ilal ya. Jasa Imam Hakim mengatakan yang tahu jenis maukuf macam ni adalah fursan min hufazil hadis. Hanya pakar-pakar saja, betul-betul pakar dalam ilmu hadis. Dan sebab dia hanya diketahui dengan selepas kita buat takhrij. Kita kumpul riwayat, baru kita kaji satu-satu. Baru kita nampak, oh ini sebenarnya bukan maukuf, tapi dia musnad. Cuma perawi ini aja yang meriwayatkan secara maukuf. Yang lain meriwayatkan secara musnad. Oke, dia contohkan. Misalu dzalik, ma haddatsanahu Abu Zakaria Yahya ibn Muhammad al-Anbari, beliau Imam Naisaburi thiqah. Qala haddatsana Abu Abdullah Muhammad bin Ibrahim al-Abdi, dia juga dari Nisabur, tapi beliau sebenarnya lebih terkenal dengan sebutan Al-Bushanji. Dia seorang perawi thiqah dan faqih mazhab Maliki, hafiz lagi dalam hadis. Qala haddatsana Umayyah ibn Bustam. Umayyah ibn Bustam dari Basrah. Dan riwayat status beliau oleh Ibnu Hajar katakan saduq. Qala haddatsana Yazid ibn Zurai', di imam thiqah rijal Bukhari dan Muslim. Qala haddatsana Rauh ibn al-Qasim, juga imam thiqah. Qala haddatsana Mansur. Mansur ni adalah Mansur ibn al-Mu'tamir. Mansur ibn al-Mu'tamir, imam hafiz tabi'i thiqah zahid, saleh, alim, dan semua ada pada dia. Imam sangat besar di Kufah pada zaman dia. Mansur ibn al-Mu'tamir an Ribni ibn Khirash. Ribni ibn Khirash pun ulama tabi'in yang dia punya karamah, disebutkan oleh Imam Az-Zahabi dalam Tazkiratul Huffaz. Ribni ibn Khirash ni dia sumpah tak akan tersenyum seumur hidup sampai dia tahu tempatnya di surga atau di neraka. Jadi menurut dia, buat apa saya banyak tersenyum di dunia kalau last-last saya masuk neraka juga? Saya hanya boleh tersenyum kalau saya yakin saya masuk surga, baru tersenyum. Dan apa yang berlaku betul, seumur hidupnya dia tak pernah nampak tersenyum. Satu-satunya dia nampak tersenyum selepas dia meninggal dunia. Lepas dia meninggal dunia, dia nampak senyum muka dia. Kita pernah nampak kan orang meninggal dunia senyum kan? Itulah satu-satunya dia nampak tersenyum. Ibn Khirash ni ulama tabi'in yang serius ya, dan thiqah, alim dalam riwayatan. An Abi Mas'ud al-Badri, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan innama hafizan nasu min akhirin nubuwah idza lam tastahyi fasna ma syi'ta. Hadis ni masyhur, masuk dalam Arba'in Nawawi kan. Inna mimma adrakan nasu min nubuwatil ula ka idza lam tastahyi fasna ma syi'ta. Nah, apa isu hadis ni? Kita perasan hadis ni diriwayatkan, tengok kan, akhir sanadnya berakhir ke Abu Mas'ud al-Badri. Dia tak kata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul? Maknanya ini ucapan siapa? Ucapan Abu Mas'ud. Dan Abu Mas'ud seorang sahabat Nabi. Ya tak? Dan ini bermakna bahawa hadis ini mauquf. Itu pandangan rumusan kita sepintas lalu kalau tengok sanad ni saja. Anda nak bagi satu kaedah ke Ustaz Hai. Dalam menilai hadis, kita tak boleh nilai sesebuah hadis itu sahih tak sahih hanya dengan menerusi
pengamatan ke satu sanad saja. Tak boleh. Walaupun kita tengok macam tadi apa sanad ni fulan siqah sampai akhir kan. Kemudian bersambung. Oh, saya hukumkan sahih tak? Imam Hakim semalam dia baru tengok bincang berkenaan dengan musnad kan. Selepas kita sebutkan sanad ni musnad, maknanya marfu' muttasil, saya tak hukum sahih sebab sahih ada bahasan lain. Betul tak? Ini macam tu juga. Jangan bermudah kita menghukum sahih sebuah hadis hanya dengan satu sanad saja. Sebagaimana kita tak boleh bermudah menghukum maudhu' sebuah hadis hanya dengan satu sanad saja. That's perbahasan hadis ni dia macam perbahasan fiqh juga. Ya tak? Kita kalau baca dalil ayat Quran atau hadis, terus boleh kita keluarkan hukum ke hakam ke? Tak boleh. Kita kena banding dulu dengan riwayat-riwayat yang lain, hadis yang lain. Ya tak? Misal kita jumpa Nabi melarang orang buang air besar menghadap kiblat misalkan. Kita kumpul semua sanad yang lain, ternyata maksudnya bukan secara mutlak, bukan secara umum, tapi secara khusus untuk orang yang buang air di tempat terbuka, tapi tempat tertutup ada hadis lain katakan boleh dan lain sebagainya kan. Begitu juga Nabi melarang orang isbal. Banyak hadis melarang perkara itu, tapi kita kumpul semua sanad, ternyata maksudnya bukan isbal secara mutlak, tapi secara terhad dan lain sebagainya, begitu kan. Nah, dulu Anda ingat waktu di Syria, Syekh Naim Ariksusi selalu kata macam tu. Jangan rumuskan hukum dari satu hadis. Kita kena kumpul semua riwayat dan semua hadis yang fil bab dalam berkaitan dengan topik itu, baru kita rumuskan. Ini yang kita kurang pada zaman sekarang kan. Orang bermudah sekali nak keluarkan hukum hakam hanya dari satu hadis saja. Nah, begitu juga sama. Anda tengok manhaj berfikir ulama hadis dengan ulama fiqh sama. Iaitu kita kena kumpul riwayat dulu, baru kita buat rumusan. Kumpul semua dalil dulu, baru buat rumusan. Ya kan? Imam Yahya ibn Ma'in Ali ibn al-Madini selalu mengatakan, al-hadis idza lam yujma' turuquhu lam yatabayyan khata'u. Sebuah hadis kalau kita tak kumpul semua riwayatnya, kita tak nampak salahnya. Salah di mana? Betul tak? Maknanya perlu untuk jamak lalu rumus. Jangan terus satu saja kita buat rumusan. Nah, dalam kehidupan sehari-hari kita pun macam itu juga kan, Ustaz Hai. Kalau kita dengar orang kata si fulan buat macam ni, cerita tentang kawan kita, Ustaz Hai buat macam ni, Ustaz, kita percaya ke? Tak, dengar dululah pihak kedua, pihak ketiga, pihak keempat, itu kan, untuk dapat gambaran yang lebih sempurna berkenaan dengan case yang tengah kita hadapi. Satu orang sumber saja tak boleh. Begitu juga dalam kita buat tesis, artikel atau apa, kita ambil satu sumber saja boleh ke? Tak boleh. Kita kena kumpul dulu, baru buat rumusan dari berbagai sumber yang lain. Tapi ini adalah satu proses yang panjang. Orang kadang tak cukup sabar untuk buat perkara tu. Nak terus komen saja kan. Tengok kata salah, ramai ada orang berapa kali pun dalam kuliah saya di YouTube ada orang komen penjelasan Ustaz Umar ni menyalahi ayat Al-Quran. La ilaha illallah, macam saya tak pernah tahu ayat Quran yang dia bawa tu. Tapi perbincangan melibatkan pelbagai dalil. Ya tak, kita bukan tak tahu, kita tahu hadis tu, ayat tu, akan tapi dalam setiap perbincangan kita tak boleh rumus dalam satu dalil saja, tapi pertimbangkan dengan dalil-dalil yang lain. Okey. Hadis ni, kembali kepada perbahasan hadis ni, kata Imam Hakim, hadza hadisun asnadahu Thawri wa Syu'bah wa ghairuhuma an Mansur. Jadi hadis ni kita kena fokus kepada madar isnad dia, siapa dia? Mansur. Tadi Mansur Ibnul Mu'tamir. Jadi Mansur Ibnul Kamir dalam sanad ni, siapa yang meriwayatkan hadis dari Mansur? Rauh Ibnul Qasim. Betul tak? Rauh Ibnul Qasim meriwayatkan hadis ni dari Mansur secara mauquf. Tapi kata Imam Hakim, hadzal hadisun asnadahu Thawri wa Syu'bah wa ghairuhuma an Mansur. Tapi Thawri, Syu'bah dan lain-lain murid-murid Mansur yang lain meriwayatkan hadis ni dari Mansur, asnadahu, dimusnadkan. Jadi ada khilaf antara Rauh Ibnul Qasim dengan orang yang lagi ramai, yaitu Thawri, Syu'bah
dan lain-lain. Padahal lagi dia bukan lebih ramai, tapi Sauri seorang pun dia lebih hafiz daripada Rauh Ibnul Qasim. Apalagi Sauri disokong oleh Syu'bah. Syu'bah seorang pun dia lebih siqah, lebih hafiz daripada Rauh Ibnul Qasim. Dan orang yang lebih kuat hafalannya ni meriwayatkan hadis ni dari Mansur dengan menyebut dengan musnad, yaitu menyebutkan Abi Mas'ud anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dari sini muhaddisin yang pakar dia akan katakan hadis ni yang betul adalah musnad. Yang meriwayatkan mauquf silap, tapi dia bukan silap sangat. Dia mungkin ragu. Ini satu perkara dalam perbahasan Ibnu Ilal. Walaupun berlaku mukhalafah antara Rauh Ibnul Qasim dengan Sauri dan lain-lain, yang satu memaukufkan, yang satu memusnadkan, kita tak terus kata dia silap, waham. Mungkin yang berlaku adalah Rauh Ibnul Qasim ragu-ragu. Ya, dan ini menjadi satu kebiasaan di kalangan a'immah mutaqaddimin kita dulu. Mereka kalau ragu hadis ni ucapan sahabat ke, hadis ni ucapan Nabi, dia terus ambil jalan safe, jalan berhati-hati, ihtiyat, lalu dia hanya riwayatkan secara mauquf saja. Sebab kalau silap menisbahkan ucapan ke Nabi, dosanya maksudnya kan bahaya dia lebih besar daripada silap menisbahkan ucapan ke sahabat. Sebab kalau salah menisbahkan kepada Nabi, jatuh dalam ancaman man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Jadi dia takut. Kemungkinan Rauh Ibnul Qasim tahu, dia dengar hadis ini daripada Mansur dan dia ingat bahwa hadis ini musnad, tapi dia ragu-ragu. Mungkin hafalan dia di akhir dia ragu kan. Biasalah orang periwayatan sering berlaku macam tu, dia ragu-ragu. Daripada saya sebut anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Mas'ud anin Nabi, bagus saya berhenti di Abi Mas'ud saja. That's why di waqaf ala Abi Mas'ud. Dia berhenti di Abu Mas'ud saja. Dan perkara ni sering berlaku dan yang terkenal buat perkara ni adalah Imam Malik bin Anas. Imam Malik bin Anas, adat dia adalah kalau dia ragu-ragu antara mauquf atau marfu', dia akan mauqufkan. Sebab takut nak menisbahkan satu ucapan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, melainkan 100% yakin. Kalau dia ragu, dia akan mauqufkan. Dan ucapan ni di siapa yang kata? Imam Syafi'i, murid dia. Imam Syafi'i dia pakar betul berkenaan dengan hadis-hadis Imam Malik, dan dia pun ahlul hadis, hafiz kan. Jangan main-main imam kita ahlul hadis, ustaz. Ya, jadi dia tahu riwayat kebiasaan Imam Malik. Dia mengatakan kana Malikun idza syakka lam yataqaddam innama yahbitu fil hadisi abadan idza kana musnadan innama yanzilu darajah. Dia cakap Imam Malik tu biasa kalau dia ragu-ragu lam yataqaddam, dia tak terus maju ke musnad, ke marfu'. Dia ragu-ragu, dia akan turun satu darajah. Jadi kalau ragu adakah ini dari Nabi atau dari sahabat saja, dia katakan dari sahabat sajalah. Itu lebih ihtiyat. Dan ini menunjukkan dia sebenarnya adalah adalah keyakinan bahwa hadis ni marfu, tapi dia tak berani kalau dia tak betul yakin 100%. Nah, justru dalam nanti kita bincang tentang ilal. Ilal adalah satu perbahasan yang sangat halus dan sangat menarik, dan kita tak boleh ada satu kaedah umum untuk kita menilai satu periwayatan. Kadang perbezaan tu berlaku karena kepribadian setiap perawi. Kita kena kenal dia. Macam tadi Imam Malik, kepribadiannya ihtiyat macam tu. Justru kalau dia meriwayatkan hadis mauquf, pada masa yang sama orang lain meriwayatkan hadis secara musnad, kita tak kata ini berlaku mukhalafah atau berlaku pertentangan riwayat. Tak, kita katakan Imam Malik qassar. Itu yang disebut oleh Imam Hakim, qassara bihi ba'dur ruwat. Ya tak, qassar maknanya hadis ni walaupun diriwayatkan oleh Imam Malik mauquf, tapi sebenarnya musnad. Imam Malik qassar, dia ambil jalan ihtiyat dalam periwayatan. Hadha hadisun asnadahu Thawri wa Syu'bah wa ghairuhuma an Mansur wa qad qassara bihi Rauh Ibnul Qasim fa waqafahu
Orang lain meriwayatkan dari Mansur musnad, marfu, tapi Rauh Ibn Qasim mauquf. Justru hadis ini sebenarnya adalah musnad. Imam Rauh Ibn Qasim qassar. Dia ambil jalan hati-hati. Ambil jalan hati-hati dalam menisbahkan hadis kepada Nabi. Wa mithalu hadzal hadis kasir wala ya'lamu sanadaha wala ya'lamu sanadaha illa al-fursan min huffadhil hadis wala tu'addu fil mawqufat. Hadis yang macam ni banyak. Ini hanya riwayat Rauh Ibn Qasim. Riwayat Malik banyak yang macam ni. Orang lain riwayatkan marfu, dia riwayatkan musnad. Ya tak? Jadi kata Imam Hakim, yang macam ni hanya diketahui oleh pakar hadis saja, fursan, yang hafiz betul-betul, nuqad. Ya tak? Orang baru belajar hadis tak akan tahu kes-kes macam ni. Wala tu'addu fil mauqufat. Dan hadis ni pun tak dikira sebagai mauquf. Kenapa? Sebab sebenarnya dia musnad. Dia saja yang qassar. Dia yang ambil jalan hati-hati. Ya. Okey, menarik kan ilmu hadis tadi. Tapi dia kena teliti, dia kena dia kena berkaitan dengan ilmu-ilmu lain, terutamanya ilmu rijal dan ilmu-ilmu yang berkaitan dengan sanad lainnya. InsyaAllah pada masa akan datang kita akan mendedahkan lagi banyak kedalaman ilmu hadis yang sepatutnya menjadi perhatian kita sebagai talib ilm, ya, terutama pelajar-pelajar syariah. Perlu dia mendalami ilmu hadis agar tidak berlaku kekeliruan dalam menilai atau menisbahkan satu ucapan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya rasa masa kita pun dah hampir habis dah. Insyaallah kita akan lanjutkan esok hari ke an-naw'us sadis min ma'rifah ulumil hadis insyaallah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.